Samo, when you later? Já, takk fyrir. Erum við ekki að tala allavega eitt svona hefi óskjólan að kallinum? Jú, takk. Láttu bara vaða. Ég veist að ég geri allt fyrir fúsakallin. Takk þetta með þér í vinnuna og bjóttu félagunum með kaffina. Svona! Hvað er þetta? Hvað þetta? Gjafabréf. Á námskeiði línu það sig. Við ráðum þér að ræða að þú hefði bara gott að því að fara meira út. Afsakiðir, hvað séns að fá far hjá þér? Kósi? Ég var hérna spá í óskalag. Viltu koma inn í te kannski? Bjóða manneskju og gagstaðu kyni í tepolla, þýði bara eitt, það vita allir, þetta alþjóðlegur staðar. Bara svo hrættum sért að miskil eitthvað. Og takk fyrir að drepa mig ekki. Það var ekki þetta.